Observé las ascuas en tus ojos bruñidos y sentí la miseria agria que quemaba la mente de una diosa olvidada. Aunque esos carbones en tus ojos eran dorados y naranjas, se mostraban con tintes opacos como el pórfido rojo púrpura con el que se había construido tu sarcófago. Tu morada de anticipada muerte había existido siempre. O la hiciste construir cuando en una visión presenciaste el fin de tu angustiada adoración. No puede tratarse de un edificio erigido para uno de la gloria eterna, ya que este lugar hiede a extinción y a sueños caducos. Percibí que aquí se había producido una profanación, pues en tu recipiente que antaño recogiera gemas preciosas, no quedaba ahora otra cosa que polvo y encaje de telarañas. Tu boca estaba seca, el rico sacrificio líquido ya no la alimentaba. El rumor de tu leyenda había sido descubierto en un tomo raro y antiguo que yo había encontrado en una tienda silenciosa en Innsmouth. El puerto marítimo me recordó tu leyenda, algo de una fuerza y una magnificencia pasadas, ahora latente, y que aún así contenía la promesa de un esplendor resucitado. El aire de Innsmouth despedía un hedor casi tan agrio como el aire muerto de tu catacumba. Pero mientras la tuya era una esfera de silencio, Innsmouth nunca parecía descansar. El sonido y el movimiento eran constantes. Mis ojos regresaban siempre al mar y a su inquietud, a las ondas que se quebraban sobre las rocas y los muelles en descomposición. Mis ojos fueron hechizados por una vibración en las nubes negras que reptaban en el cielo oscurecido, nubes que tomaban formas sugerentes. Mis oídos captaron los chillidos afilados de las gaviotas que planeaban sobre el agua agitada, y justo debajo del ruido cotidiano me pareció detectar un ulular innatural que bien podría haber sido el velo de una alucinación cautivadora. Me quedé en la tienda de Innsmouth entre los recuerdos fosilizados y toqué las frías páginas del antiguo volumen. Se me permitió comprar el libro y lo envolví en el interior de mi abrigo mientras atravesaba con sigilo los embarcaderos bajo las gaviotas aladas y los hilos de nubes negras. Me senté a la luz amarilla del candil, en el ático donde estaba mi estudio, e intenté leer el libro. Sin embargo, resultaba complicado seguir el texto, que se resistía a quedarse quieto bajo mi mano temblorosa. No es fácil leer grabados oscuros y desvaídos que con sutileza reptan por la página, como queriendo escapar del roce de los dedos, iguales a insectos, incapaces de tolerar la profanación perpetrada por ardientes manos humanas. Coloqué de forma incorrecta los dedos sobre un fragmento de tinta rapaz y de una negrura hambrienta que, lejos de escaparse, se levantó como queriendo conocer mi carne. ¡Ah! ¡Qué ilusiones pueden crear los grabados de un mago poderoso! ¿En qué modo adorable su pluma escupió las palabras de tu historia legendaria? Fuiste un sueño raro que el mago llegó a considerar su perversión personal, su delirio de éxtasis diabólico. Te vio como una suerte de puta mística coronada de estrellas enjolladas, y malinterpretando el origen del tinte que manchaba tus labios, ansió sorber el néctar de tu boca de granada. Aunque se equivocaba respecto a tu naturaleza, vio lo suficiente de tu esencia escondida como para cautivar su imaginación y corromper sus sueños. Escribió sobre ti como un borracho, y la ebriedad psíquica todavía existe en su texto monstruoso, en esa transcripción sentiente que retozó ante mis ojos y se percató de mi mano. Oh, esa tinta embrujada penetró dentro de mis poros y se esparció en mis venas, evocándote de un modo tan absoluto que llegué a distinguir el follaje que oculta tu tumba antigua.
Soñé la matanza que celebraba tu abominación en el interior de la tumba y saboreé la sangre derramada sobre mis dientes. Cuando desperté de la extraña ensoñación, descubrí que me había mordido la lengua y bebido mi sangre, a pesar de lo cual su sabor no parecía pertenecerme. Qué extraño haber descubierto un testimonio extraordinario de tu leyenda registrado por el brujo que te soñó. Aunque yo no sea un mago, escribí mi propio grimorio secreto cuando se me revelaron imágenes en la locura de la medianoche. Grabé tus símbolos mientras se imprimían a fuego en mi cerebro por una visión agria y di forma al mapa fantástico que me guiará hasta tu tumba de pórfido. Me abrí paso entre la maleza a machetazos y encontré tu morada y realicé el ritual secreto que permitió abrir tu tumba. Bajé los peldaños polvorientos que llevaban a donde te reclinabas, dentro de tu ataúd, igual que un eikón de ébano pulido por los pesos de tus acólitos. Encontré la daga ritual, y aunque su hoja no estaba afilada, la usé con precisión, pues contemplar tu recipiente vacío era cosa lamentable, y las únicas gemas que poseía eran mis ojos, uno de los cuales arranqué con destreza para depositarlo en tu cuenco. Lo puse allí, dentro de ese espacio pequeño y triste, como un viento exterior que se lamentase con pesadumbre. Pero me alegró escuchar tu sonido susurrado, la débil vibración que resbaló de tu firme boca de piedra. Sentí la resonancia sibilante tocar mis labios, esos pétalos mortales que se despegaron para pronunciar tu nombre. Oh, la maravilla que me fue revelada ver los pozos huecos de tus ojos que comenzaban a humear, a brillar como las ascuas de una fuerza reanimada. Las ascuas de tus ojos, doradas y naranjas, ya no son opacas como el pórfido rojo púrpura de tu tumba sin nombre. Tus labios son negros y secos, pero no por mucho tiempo, pues me inclinaré hacia ti y apretaré mi boca contra la tuya, mi boca que he partido con la hoja irregular de la daga ritual. Y mientras te beso, susurraré tu nombre de nuevo. Su sonido resonará dentro de tu tumba, en esa zona olvidada en la que podrás reclamarme como tu novísimo festín.